Is sé Diarmuid Ó Seaghadha agus sam mar fort an grúpa seo Fíricí Fánacha agus tháinig mar suas leis an smaoinemh seo Bliana ná rangan na Fiontraí le cabhar ó Buaiteoirí tris agus pála. Dúis bhí mar chun cluiche bordaíanamh ach bhí nó mar ibre lei sin so rannaí mar cluiche cartaíanamh. Tháinig an ceithre Dhuibhne le chéile san agus chuoine mar cad banna láideachtaí a bhí Dhuibhne agus tá Ghaeilge na Dhuibhne go léir agus tá sim na Dhuibhne go léir sa spóirt mar sin chruthí mar cluiche bunaithe ar an spóirt agus ar an Ghaeilge. Spragan sé líne an Ghaeilge na úsáid atar a hain agus ceist na spóirt chuirthe. Seoid na cartaí a chruthí mar. Tá ceithre ceist ar gach carta, tá ceithre tappa gabhain rugby, soccer, spóirt na éagsúla agus GA, Chruthaigh Cathal na ceist ar GA, Chruthaigh Diarmuid na ceist ar spóirt na éagsúla, Chruthaigh mé féin na ceist ar rugby agus Chruthaigh Ruairí na ceist ar soccer. So tá ceithre ceist ar gach carta agus peochan duine éibar ó hÉireann go dtí a ceithre agus má faoin tú an ceist le gceart, faoin tú an carta agus an cé duine le 10 carta bhuain siad. Bhuaigh mar lán dúis ar ina Bliana, bhuaigh mar dúis le údarrás na Ghaeltachta, is bhuaigh mar dúis Fiontraí óg na Bliana bhí buintach le glóir na Ghaeilge. Is chugal anna sfreagadún cumad Ruairí leis an gContae. Bhí sé gContae mar grúpa GRADAIM glóir na Ghaeilge buachtant agus sé go máin aitheanta sin a bheith agan. Bhí mar go léir na hostal nar Bhunaigh haspáin sé dúin bhfuil úlachraí le buinteach as an Ghaeilge agus is dúis deas a bhí ann tuis an obair bhí chuir seach goin sa targe.